berin soi ka tumanga ka thian pa ta na ka phuania zinga minon kol ka donga chuanin ka thian pa hi athi thu minon sila athi chan beraka abial nu ne aning ka that lo wanga ama inti hlumania ka hriat tir chun min thonga ril ru pona hriat chian tak tak tet lai tanga kan kom thin kan kom ka kom ve ni a chuanin hela hi pathian nena ka tong trai chuan ka ziak ve ta chuan na thar ti la hi ron chuak ta ka ngai to tak ka chu engpo kan lo tok theia kan that lai hun apel nuwa pon ni thei Krista a hian beisaina chi beisaina fam kim a oma thlamuan na fam kim min petu hi pathian chi ani ti hi hre leila voina hian ka soi ve duwa ai mani ko nga har sat na sang van doina sang lo tok to te pok anom theia i pathian lawa hi chon thlamuan na tak om thei lo ni thil ti sang aten kalin om thin maila kan mang an to pa chon pathian a ba kan tulut ngai chong lo chuwang chuanin voin hemi rimoi kut pui hriat reng nan hian ektimayang den san hian pathian kan nei na konga ten le pathian tara na kan thona konga te pon niang kan thei na sang a pathian nei le zoli tumang u ti hi ka soi ve du ni pathian fak le choi moi nan nun na thar ti la karon sange Heleia hian lo sei liani hun le mi per al zeli con so per tu shelo vino minnadik su izon trimo covelum na deliclanchi ma se mun suril chu aruak si beiden na le mang anate I suril nun chu alwa si sabin za mai lo la puri chok tu in nei Krista chu ikianga a natin Sinunsuron subuhay Muntakil na nailovin mo Helay suwasan nitong trin mo Masay doon siyang November Itlaraw sa turtsun doon lang Dendron pang shamro Beisay na tharape ante Sabin sa may lola Ipulit so tuin may Krista so ikianga